Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero tikupasirani zimene ayankhula a Boni Kalindo makamaka kuyankhapo pa nkhani yokhuzana ndi kupezeka kwawo mu grupu la HBO. Takhalani pomwepo. Amalawi, ine ndine Boni Kalindo. Ndabweraso chakumama wakuno kuti ndiyankhepo ziwiri zitatu zimene anthu kunja uko akufunsa ndipo akufuna mayankho kuchokera kwa ine ngati mtsogoleri, ngati activist, ngati amene akuyang'anira Malawi First komanso olankhulirapo Amalawi mavuto osiyanasiyana. Kunja uku kukuyenda listi ya anthu amene akuyerekezedwa kapena akuganiziridwa kuti ndi ma members a gulu limene likupanga nkhani ya HBO. Ija ikufunidwa kupita ku parliament kuti akalese anthu amene ndiwo achikulire kuti asayimirire nawo upresident umene ukubwera mu chaka cha 2025 makamaka pa 16 September. Ndinene kuti zinalo ndiranga, nambala yonse ndiyanga, ndipo sindikuchita regret china chilichonse, ndipo sindikufunanso kukuna mizani kuti zinalo silanga kapena nambala yosiyanga, zimenezozo ndizanga. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti kukhala membala mu gulu limeneli la HBO kapena zina langa kutuluka pamene but does not mean kuti ineyo maganizo awo ndizokhumba zawo ndikugwirizana nawo. Ndi in fact kumene koko ndikumenenso ine ndimatengerako information kwa amene mwakhala mukundisatira ine. Ndakhala ndikutulusa ma audio onyoza gulu limeneli, olankhulapo za kuyipa kwa chilinganizo chimenechi. Chikhalire nicho ena mukungoyang'anapo zina langalo osayang'ana zimene ine ndakhala ndikulankhula. Ndafuna ndikuuzeni kuti Amalawi tiyeni pena pake tisanayambe kumunyoza munthu, kumutukwana munthu, tiziyamba kaye tafufuza chilungamo kodi chachitika ndi chani. Ine sine admin wa kumeneko. Mukayang'ana bwinobwino zina langa sili kutuluka pena paliponse poonesa kuti ndine admin. Ine ndangokhala nawo pa listi ya anthu amene ali mu gulu la HBO. Ndikanakhala kuti ndine admin, ma message onyoza kapena kundikayikira ndiye kuti kukanakhala koona. Koma ine ndangokhala nawo mugululo, ndipo kukhala nawo mugululo kwandithandiza kwambiri chifukwa ndikumene ine ndimatola zimene anthu amapangana inenso ndikumatulusa kuziko. Ndikanakhala kuti ndine membala wawo weni mwinaso pa group akanakhala atandichosa kale. Ndafuna ndikuuzeni kunena kuti zonse zimene ine ndimalankhula ngati DC ndimazitenga tu m'magulu, ndipo ine ndili magulu osiyanasiyana kuphatikiza magulu a MCPO, kuphatikiza magulu a UDF, kuphatikiza magulu a Ford, magulu a DPP, magulu osiyanasiyana ngakhale a machalichi osiyanasiyana. Funso nkumafunsa kuti kodi nkhani zonse zimene ine ndimalankhula daily kuchokera pa 1 pakana pa 30 mwezi wina uliwonse ndimazitenga kuti? Ndimazitenga m'magulu. Choncho inu amene mukundifunsa mafunso kuti kodi nambala iyi ndi yanu, mukupezeka pamene pabwanji, ndinene kuti nambala yo ndiyanga, zina lonso ndine Boni Kalindo, ndipo sindikubisa, sindikuchita regret. Koma mwina muafuse anthuwo amene akupangirani screenshot yo, muafuse kuti tati pasireni soni ma message ankhani zimene zimakambidwa kumeneku, kodi ma message a Boni Kalindo aliko? Mupeza kuti ma message osakupasani ainewo, akupasani anthu ena chifukwa ine chichitiridwe ni adi mu gulu limeneli. Ine sinachitepo comment, koma ndimangotolapo nkhanizo ndikumangopitisa kuziko. Ndipo izi sindikupanga koyamba, ndakhala ndikupanga kwa nthawi yonseyi, sindikuchita regret. Choncho ena kaya munyasidwa nane, kaya munditukwana monga mene akutukwanira, kaya mundisika monga mene ena akunenera kuti ndine mfiti ndipo sadzandikhulupirira. Zimenezo ndi zanu, koma ineyo ndinalowa mgulu limeneli, ndinalochita kulowesedwa, sinazilowese ndekha, komanso sine admin, komanso sinalankhulepo. Koma kukhala kanga ku gulu limeneli kwandithandiza kwambiri chifukwa ndakhala ndikumamva, ndikumaona zimene anthu akukambirana, ine ndikumakatulusa ma audio.
ineyo, ndipo nkhani zanga zambiri za ineyo zimachoka m'magulu ngati gulu limene la HBL. Ndipo ndafuna izi muzimve inu Amalawi mamawa uno kuti mukamapanga miseche yanu ndikumalankhula zonyoza muziwe kuti ine ngakhale olo MBC ndimayionera, ngakhale MBC yo ndiyo bowa ndimaonera osakhala kufuna ndimaonera ndikumvera sopakana wireless yawo cholinga ndizitolako nkhani. Ngakhale misonkhano ya chakwera imene ili yonyasa imene ili ya uchisiru ndimaonera, imene sisangalasa ndimaonera misonkhano yawo cholinga ndizitenga kunkhani ndizikupasani inu Amalawi. Choncho ngati mukuona ngati zimene ndapangazo nzolakwika kwa iniyo ndizolakwika, koma kwa ine sizolakwika chifukwa ndakhala ndikutola nkhani zimene amakambirana HBL kuti atenge bill imene ipite ku parliament. Inunso Amalawi ndikumamva maaudio yanga ndikunyoza. Uthenga wanga mama uno ndi umenewo kunena kuti kwa amene mukunditumizira ma message ndakuyankhani, kwa amene mukuyimba phone kuti muziwe chilungamo ndakuyankhani. Nkhani yake ndionena kuti ndizoona anandiphatikiza pa gulu limenelo. Ndipo mukaonesesa panepo pali anthu ambiri si Boni Kalindo yekha iya, kodi anthu amene enawo ndi olemera angapeze nthawi ndikumakakambirana zimenezo. Kumuphatikiza munthu pa gulu sizisonyeza nthawi zonse kuti iye ndi membala wa pamenepo, ena amakhalapo ngati ma spy. Boni Kalindo the DC, sindi maopa, sindi gwedezeka, ndipo sindi kuchita regret china chilichonse. Mmenemo ndi mmene ayankhulira a Boni Kalindo kuyankhapo pa nkhani yokhuzana ndi kupezeka kwawo mu group imene anthu amalimbikisa za age limit bill. Group limeneli anthu amapanga propose kuti akapange submit ma documents kama chikalata choti lamulo lokhuzana ndi kukula kwa zaka za munthu. Makamaka iwo amanena kuti munthu asayimire upresident akapitirira zaka akakwana zaka 80. Nde zimaoneka ngati kuti bill imeneyi imapanga target Peter Wamutharika. Nde anthu ambiri amakhala akukambapo ndi kumenyera ufulu pa nkhani imeneyi. Nde anthu awadabwa ndi kupezeka kwa Boni Kalindo chifukwa iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene akhala akuzuzula zokhuzana ndi age limit bill. Nde zinawadabwisa anthu kuti zitheka bwanji a Boni Kalindo kukhala nawo mgulu limeneli. Ndemwe wamva okha mene alongosolera zili ndi inu wakhulupirira kapena ayi, chifukwa zolinga za munthu zimakhala mu mtima, koma iwowa azitulusa kuti zolinga zawo sizinali kuyikirapo ndemanga kapena kukonza nawo upo umenewo. Koma kwa iwo amakhala kuti ndi spy. Nde zambiri alongosola, koma ifeyo chimene timangofuna ndichonena kuti tikupasireni tsatane wa nkhani yonse. Nde kwa anthu amene mwasangalasidwa ndi video imeneyi tingokupemphani kuti mupange subscribe to the channel komanso comment, osayiwala kupanga turn on notification bell kuti zambiri zimene timaponya malo ano zisamakuphonyeni. Zambiri zidakabwerabe zokhuzana ndi nkhani imeneyi chifukwa yavuta kwambiri.